bobo yebde je mi wawata fuɗɗade tawde bango ɗo mi ƴettumo parce que goɗɗo ko woni urgent. Je vais l'appeler notamment en vidéo. O yaafoto ɗo mi fuɗɗade débat ko goɗɗum no woni plus important que ɗum ɗon. Hara mi waɗa vidéo frère bobo ara ete en ligne mi noddima abon fewtina ton caméra on désolé. Ok, haray ko frère bobo en fait c'était pas prévu mais may ɗum ɗo ko urgent. mi ƴettamo haray o yewta on ko fala on ko yewtude donc parce que piiji gonno to haray ko urgent tu peux pas e a wata feƴƴude de haray frère bobo kon no wayte le bienvenu haray ɗa wawi ƴettude ligne on jamma on no heɗima hiɓe sutima quoi. Haray Bongis, bonsoir. Bonsoir. Nalaton. Ya ça va alhamdulillah. Haray mi salmini yimɓe wumɓe ɓe darde fof ko page ɗo. Siɗon jenti winde wuynani siɗon nande hito makko gon moƴƴa. Oui, continue frère Bobo. Haray lan ari ko clinique ɗo ndargol ɓe fiɓɓe men miñiraɓe men ɓe Alpha Condé barmini ɓen. ɗum ɗo mi tawi ko ma mi nodde mi waɗa ɓeɗo en direct aduna o fof iya ɓeɗo kamɓe kadi ɓe sifo ko honɗum no ɓe barminirɓe kamɓe kadi ɓe sifono aduna Allah fof toujours ko hollugol yimɓe men ɓe jaggu ko Alpha Condé makko on woni wadde yimɓe ɓen kon par ce que hoɓɓe si yewtama fama ɓe ala jaɓɓude famude Alpha Condé hande ko fewndi ɗo nafi politique wiye politique few joni Alpha Condé ko yimɓe leñol men gol jocci par ce que ɓe immoto ɗo ɓe yaha ko plantation ji plantation no yalta grève ɓe yaha ɓe sunno e plantation ji ɗi fof ɓe iwa ɗon kadi wona hande jemma ɓe yehi ɓe sunno e cimenterie kadi 5 boutique kam on fof ii ɗum ɗon ko honɗum ɓe wiyata jama men on koye immo wakkilo ɗay ala joni blessé ɓenno ɗo koye clinique mi ari mi jonnayɓe ɓe expliqua ko honno ɓe barminiri ɓe si mi artoya noon non ta goto noddan e o téléphone don hay sa kupali frère Bobo he kala nodduɗo lan ɗo min e makko min haɓay par ce que min na goɗɗo yo intervenu. Oui frère kon no way ça va nani nani ko a jeka londa barmi moƴƴa kon no way no hay famma jon ɗa wawi explicande ɗo jama on ko honno heɓinma ko honno woniri hara yimɓe ɓen no sutima ɗo no heɗima. Au fait mi wandi ha jemma mi majoyita mi welama donc mi yalti mi yehi ɗaɓɓugol ko mi ñaama ɗum ko onde tuma waɗi frère ɓayde a waali han jamma ko hankin kikiɗe ka ko hande no koye mardi wete mercredi o donc mi yehi no mi ɗaɓɓi komi ñaama retour an o ɓe jokkitila harnan ko hoore moto ɓe jokkitilan ɓe ari ɓe wi o koye mi daro min mi ala e daragol mi continue ɓe insisti ɓe jokkirlan pick-up jeɗen par après ɓe ar ɓe tappirlan pick-up on ɓaawo harnan hoore moto mi yani après ɓe tippi kadi ɓe piilan ɗon seeɗa ɓe accitilan nandi ɓe wiya on ti maayi ɓe hucciti ɓe yi par après jeune ɓe go arno ɗon ɓe ngari ƴettilan ɓe naɓilan ko hôpital ɓe ko hôpital salime e recevude hôpital hombo a haala inde hôpital on ɓe ɗaɓunoɗan ha Ignace din ɓe salilan recevude min hilditi min arti ha miniére ga ko clinique miniére ga mi retrouvi donc par après ɓa ɓe addilan ko clinique miniére ɗon ɓe miniére ɗon recevilan mais wallahi koko mi ɓuri e falede ko weltanolan hajja Halimatu e Elay Sello par
be soutenu men barmo be wadi pendo ko ada do kadi be jetti disposition ji mabbe franchement fi wali tagol jama déjà oti ko gonga langanda e fi mudu me ko ndenya nengo ari wona e dun non mi wonno non ta donc be jokita ndung e hore njabu be ari barmini lang eno kari non o fet ko fale go lari go war go la non be fanno jonate eno doga bunji sabo mi holla dokka di mo be tufi ko bawo ok y a pas de souci wow non c'est pas possible oɗo ko onno yo waɗu ko téléphone o mbawa makko frère bobo yaltita moƴƴa donc oɗo ara ɓe tufumo ko mbawa ko même jour c'est pas possible oɗo kadi ko honno ɓe ɗumannori ɓe ardi ɓe tufirimo koko yaasi kaɓe tawmo ko suudu ok ok ça va onno yo waalo awa ok donc ari non ko ɗum ɗon ko ɓaari grand bobo explique ni lan o indi woymo faala ko mi présente e mon mi hollon ɗum ɗo ko no feƴƴir noon donc ɗum mi tawi ko ma mi intervenir telema ɗum noon parce que ça me fait plaisir aussi quoi au fait de vous expliquer tout ce qui s'est déroulé quoi parce que c'est de la merde en Guinée au fait. On vit ici maintenant malgré nous, quoi. Franchement. Mais tout ce que je vais vous demander, s'il vous plaît, essayez vraiment de remercier, quoi, la famille, aux côtés de Hadji Alimatou et aux côtés de l'ASLU. Ça, je prie tout le monde, franchement. Voilà, parce que quand on soutenu l'encondo, venir là, soutenu Fogat. Ando en fait ando wana marsi yaltuda ɓugol ko ñama e mardi kikire ɓay haray ka pullo ɓe iwtiri ɓawo ma ko moto ma ɓe tappirma oto yanuɗa ɓe nanguma ɓe piyuma ɓe sikki a maayi ɓe liɓuma ɗon ɓe yehi jeune ɓe go ari hoccuma naɓuma ñasidini ɓen ɗon jaɓalima ƴettude ɓe adduma ko hôpital miniére ok nini ko hôpital mo wonɗa on ko clinique minière on ɗo oɗon nini mbiyen ok encore no inneteɗa min ko Habib mi wiyete ah ok ça va haray jama o yi intervention ma o haray menen kadi vraiment meɗen no soñjude men komin woni kon hiide hiɗon soñjade ton ko woni kon feƴƴude mais si Allah lan ɗon jaaɓi guinen fof koye jonnidir juuɗe enen fulɓe ɓen immoɗen daroɗen fi ɗum ɗo yo accu par ce que ɗum ɗo no satti donc tu vis chez toi comme un étranger donc ɗum ɗo fof ko jaggu hara a yalta manifestation a yalta feragol hayre ɓe waɗama ko ko ɓe waɗuma ɗo donc haray meɗen soutenir on meɗen ɓawa mo nani haray woɓɓe gono toon ka haray ko antum ñawɗo woni toon non ko min e kumpay ko ɗo woni ganinini ok ça va min e kumpay ko duppa ko gonko ɓawoɗo ɗo a on noon koko ɓawaɓe tufi koko ɓawaɓe tufi mo ok ɗa andi on ɗon konno action on feƴƴiɗi ɗon hare meɗen faala onon kadi on ɓurtu men encourage de cadre de plus par ce que hay so tawi lutti tun e nde yewtere ɗo minen kadi ɓurta men encourage ugol de plus mais so deƴƴiri noon tun hare menen kadi ko ɗum woni mi waɗay ko hakkille amen a wonirɓe ɓen ton falaka yo men waɗu koko dowa ko menen kadi ga fiye wallunde non il faut en jonnidiri décourage tako min o décourage tako ɗum ɗo ɗo ɓe waɗi ɓe sikkude ɓe gañi tawle ɓe gañaɗa par ce que ɗum ɗo ɗo ko courage ɗo kadi hokkila yo wakkila no ƴiƴa gandan donc sabu ƴiƴa gandan hay so tawi mi maayi hande min isata wondanala hara yiɗe wontidi en fof nani haray on est avec vous donc haray minen kadi no min musude haray yo Allah ɓeydu yo Allah jodnite cellal magal si Allah jaɓi ok ça va joni sina mari ko heddi ko yewta ma ɗum si frère bobo no ɗon jonnamo non imoɗo ok merci frère nani merci vraiment yo Allah jodnite cellal magal
Oui, frère Bobo. Mo irundo jotako hala ko boni e ko jokado parce que no musi min si hala ni mado hanki nyalla ngal fop mi wawa nyamu gol kumpay kum fella kum be adimo ajali mato etimo me nadi kumpay kum ko laptani ilan dema e 18 ha 1h du matin haja e famille pay kum bapira bako be me fop ime ko laptani pay kum hôpital ombo alla mu yano inyasdin a famille parce que on no yaro non mais ini odo ko wata mabe elkamo fiyo sobo kono alla mu yano mo idum no fop haysi wali ke dan tako ça fait mal très mal ko won fekki ko komen do ça fait très mal be ale be nata ko galleki be tawone ni la be no defi be yipa ma be yaltina awra ma be o be chofa ko disconnect Bluetooth. the guy that the ukita be ya femolo I go to wali dan omone onu mi to jam 连接成功 connected. de kula sako élection on la sako quand on peut faire nous sommes prêts à tout on va répondre Alpha Condé oui quand il y a ko be pimo pese be duda ila gine e dimason parce que élection on la sako la sako ale mi wetani kema bungi mi wetani ke kala wono ndalde no e mi wetani ke hali balde nena majara mi wetani ke mo mi wetani ke batko ba ale ko en goto mele me fusi tinta e pawo inshallah hande na piselu dalen ko fi leyon men gol dare be no ya de sunna plantation ji ko ndu wadi be ay fous ko ndu wadi be ay fous mais tout ça là c'est pour nous décourager mais on va jamais reculer on va aller jusqu'au bout inshallah 2020 ou 2022 si n'est pas là un sac de goudron mais c'est nous allons la moto c'est nous allons ya sécurité inshallah si n'est pas là ouais inshallah c'est pas possible allo da suti lan frère Bobo yimbe be la nande ya da mere jenti da way continue de ko yimbe be wala no dute perte mais da way continue de hanki ko wi kala ya do ko in ko be pimo Alpha Condé mena me wulata nous sommes là nous sommes prêts Alpha ko kanko la do lendi so ine ya pire te o kanko la mi mais amula fe e pare ko dundo alors endari entai e munike e sante parce que c'est aki be ya de na me e pire be yana e nguli mendi be yana e min bandira be membe ne dira be membe do di ko e yantu mais on va pas se laisser faire c'est nous dans les lamoto to e boto wa dunu nyadiri c'est nous dans les lamoto si Allah jadi c'est nous dans les lamoto inshallah ale ko dundo kala question di manda il peut poser la wa répondre kon mi fala halugol parce que wano minani Alpha Condé no yowde gens qui m'appellent tout ça pour bonnugol direct on c'est pas possible himbe no wodi ko dum do woni en sonjude hadi avancer wo honno nantelan jango Alpha Condé no fokkiti mamu a fami donc hande hajjali matwen zen on no be ya o docteur Ousou Fofana be arno be dumani be ko hotel mabbe tu fita be yaltu be sensibiliser jama'o be yawta jama'an ko be fala ko jama'an ko woni famali Alpha Condé no woni malen
Alpha Condé no andi Guinéen Alpha Condé no andi stratégie gi ngo woni opposant Alpha Condé yalti willike kaaje Alpha Condé walike France do immini lagine yo be yaltube willo kaaje be yaltube wada grève koko stratégie ko opposition o woni wadde do ko fop ko Alpha Condé andi a fami Alpha Condé no andi Guinéen très bien say Alpha Condé deuxième mandat makko lanni o inni o jattay laamu ngo jodi to ko parce que mo andi enen Guinéen en suusareedu mo andi enen Guinéen den hulireedu a fami donc Alpha Condé hande ko ruma woni wadude honno frère billo oya onno l'autre là ko ruma o campagne woni wadde o inni kanko woko population on décidata maintenant mo yaltude parce que wano bantama so yehi dum andorike mamu endagol jama on ton fo no wadirde ko kalum yalta yetta buudi dum ando décourage himbe be jonna jama on buudi fita be yaltu maintenant be yalta be don yobetebe be wada dolo koy wo jaune wo ko din image gi don o fala hollugo l'opinion européen on fi hollugol population on no baawo makko sa hi hande be jabali hajjali matoen docteur Ousou Fofana yalta ko fita be yaltu be décourage jama on fi yo jama on yaltu jabbomo jango ko din image gi don o fala holla aduna Allah fo awa Guinéen on ko parti woni wonanamo oya parti no wonani mo harale na gonga Guinéen fo ronki a fami min ko mi innata himbe be mamo si Alpha Condé yehi jango yobe yaltube wada manifestation be inna ko fenade parce que boy ko be wanno ko labe be jettuno himbe karge be addi tayna himbe be labe yalti ko nokkugo be itti be himbe be addi si be addi be himbe yo population o mamu yaltu inna ko fenade wana kambe no ko himbe addabe be wona e fi 3e mandat hala sida mari ko yawta e dum non e si tay kadi hara ko honno mi jordon fi le premier on ko honno bon wadirta fi hara o élection ko inni laato to hara laato ta ko hara yewta jama on do sida mari ko yewta e dum do mede ngedi ma frère Bobo joni koko fe imamu ko panique total e politique mamu haja honorable Fodé Ousou et honorable Selou ko fatunde la kunobe yettugol fatunde on fami ko yettugol fatunde na kunobe si dum do lanni be yidi de fédération mo wo kambe ba Alpha Condé no doya de ton jango mo ondira la kusu watato on fami be do be bari be wadi gas tout le fou ko de ngol be ko ma ta ta pamide jamano genti mi ko do mi yata jango be inni président FPC Arc-en-Ciel ya ko Alpha Condé ya to be ti be ya ti ha ke ugol ko be na ta yimbe ya ti jabike mo lo fo ko be e bata imal ko be inna yimbe be ya ti jabko parce que ko sudo ma yar tundala kella nabo jambo nabo il faut voir ko sudo apa répondable c'est le bandit vice-président docteur Fodé Ousou be yaade Peter Dalaba halabi retour mabbe jakko wada ila mamu e wolle Alpha e bantama mamu ko yiya desi c'est Allah jati inshallah afami mamu pe ko fatunde yalo yettugol fatunde kono be politique be wuli fe kono ko joka do mate be wumbe haalde haalaji foto pata e be haalde menen ko men doji don himbe doji don inshallah honu tumminata ila weltani kala jide ko woni fédération IFDC kala ko woni adna law FNDC kala ko woni di manifestation ji ko woni wadde ko dambugal constitution e institution ji Europe ton no wallude moƴƴa o wiyeten jamaon ko be wattiro be beeda manifestation ji be holla adna law ko Alpha Condé nidi wadi go lajine
mais wetani ke membre de FNDC kala ko wonti adna law parce que ide gollu de golle menenga metano tako so tako sa metano ko sitte ci abdabi Pero no habitile bonne landuma. O hali non. On va exécuter. Car. Yeah. On va exécuter. Élection wata. Hande coordination. Hali kula. Coordination forestière. Afami. Hande be yitidi be yano hande de Britannique. Wala sayuna. Be wadi déclaration hande kadi. Kobe wino do hibe menteni do élection wata forêt élection wata bascot élection wata moins Guinée on va empêcher et quand de fokala ko wawden et empêcher ay wat Guinée élection wata jollo ko nun joni parce que Alpha Condé wadi déclaration frère Bobo inni jeune be himbe makko be yo ko do makko bureau de vote ji kala inu do bonnay be piyamo afami maintenant joni long hare ko manifestation organisaton fi fi aletugol on vote ka ko honno miji don ko honno jama on andita ko honno be wadata parce que hare fo no woni an écoute hare ko si jama o yalta wana manifestation miji don ka ko jodagol tun ko suudu hara enen e yata votugol maintenant himbe makko be ya vota inna élection on acceptaka joni stratégie ko état ko mi wata halu goddo parce que simi hali do wodai no be imo be dalto no be bari na oti mi wata halu goddo ko pi un gotu tum mi halate la population est plus fort population mon no mari dole puri pidi di foko adna mais dans ton net non andi min par exemple ko chance hambo min non afama si je te pose des questions si tu ne peux pas répondre il y a pas de souci si c'est confidentiel tu peux le garder mais par exemple min ko honnum mi halani dum par exemple si tawi joni kambe be yehi be wada ko fala be wadi ko fala joni min mi sikki Conakry foppuno duwa yaltidude a faami labe mamum partout dans le monde wano kadi leyɗe portoɗo bureau de vote giɗinga mais foppo amen min yalta hay yahoɓe faami ƴettu ɓe bonna e lallay fon ɗum ɗo ɗon hiɓɓa e lamɓerde nden ɓay yaafo de koyɓe ɓe wollannodude ga a faami donc hay goto ɗumanota ko mais ɓay ko confident haray siɗa mari ko yewta a wawi yewtude yimɓe paston on fof no woodi yimɓe ittaɓe spécial ambungis a faami kala kono menen min wula stratégie ko miija kon haaletake ɗo ko élection lattako otima e salaaɓe ɗiɗi mo lattako si Allah jaɓi parce que kala ko waalta alen si Allah jaɓi ɓeyditana jama on tu peux dire kala ko falaɗa pas de question ala jama on no faamude yewtere de ko wonnumi ɓeydata ɗo men noon ɗo awde ɗo ko e nde se wi waɗen ɗum ɗon ɓeyɓe junoɓe taxi oto fop yo heeƴu par ce que fop si Alpha Condé wawi wadde koko miiji ɗo haɗa faale makko ɗe waɗi a faami 50 personnes ma 30 personnes naɓe wawu 12 millions d'habitants en wonna e ɓe ko population on ɓuri masde doole sooriɓe maɓɓe ɓe no ɗuuɗi boy kono population o no ɗuuɗi ɓuri soori on ko en dato ɗum ɗa mema itta ɗum en feƴƴi mema itta ko en dato innen Alpha Condé ko faala kon waɗde masata lampata ko amulan fey Alpha Condé il peut faire ça nous ala tagi ha ala tin annabi na tin 2020 ikirmane pouvoir inchallah wala ngana Alpha Condé a respecté mané
à respecter, enfin, vraiment à respecter, population, la Guinée, Yaman, dans quel même, pour les pas fondés, mon miro, son nom. Enfin, la dernière ici, c'est dit, qu'il y a un dit, qu'il y a un mandat, on a le mandat, Nama, Alpha Condé, tu vas respecter ça. Na deux mandats, il y en a pas. À ce moment-là, en cas de deux mandats, Alpha Condé, deux mandats, il va deux mandats, il a mandat, mais tu vois, ni à la sondama, il doit faire Alpha Condé, deux mandats, c'est fini. Élection législative à ce moment-là, le 1er mars à ce moment-là, la Guinée-Cabéla Wouli, quand c'est son âme, entre son âme, à ce moment-là, il doit faire. Béa mobilisé, pour nous nommer Mariko Mihala, Birina Kelarati, on a pour la Guébé, Maître, au Martagan, et la Grédé Farama. Amato, on m'a frontière, et ma frontière balade, on m'a Guinée, on y est, on m'a mais, et ça, c'est ça, bon, le pays, mais là, sur la Guinée. Nabil Kalafé, Woto Kui, frontière, Alpha Condé Walira, Mamoula, Mawente, Wongati, on a passé un gouvernement quotidien. Nous sommes fatigués. Alpha Condé, Wallah Bizaï Dioua. Il a mandat Barbar. Il doit. Harry, et par la mission, Harry, par la question, frère Bobo, on demande lui comment nous frères arrêtés embarqués à Kanka. O Harry, Milando, ma fille. Be nangi pay ko be nangi ko be nabi kankan quoi si tu peux répondre cette question ogonga femo do kala mo be nangi pay ko kala mo be nangi e be nabu de kankan kala mo be nangi ko gonga na hala de ma yimbe be hala won ogonga ay ko be nangi be nabu de kankan ogonga ona ko parce que yi vidéo yumira be no hala bito mabeo no di téléphone wo nene be nangi be gadi be kankanga bisiki ya ko ko nyi video no yeah o fami ale no mi ko mi weta ko welta na gol hajjani matu président ala giselu ko welta na gol be parce que ko pay ko wobe ansad adna la fop no andi wo me be barmine de fop ibe nyawdu de be ibe zati ko be wal ko fop be wona de barmine de be ona be felle de be ale ko no mi mari ko bega nini be habilan ilandua arde matanga be habilan tom yidu gole hobe ton quoi il y a pas de souci ale ko en goto wo be ben darde fop mi weltani ke fop na o ma o yo alla oku en dole no Alpha Condé no docteur de Alpha Condé to ke fatte ma alla yo alla itu Alpha Condé hore me e kanko e groupe makko fop lagine fop so ngite nari kum pay kum o yewtu do nari e to makko dari pay kum kadi kum be felli ko redu pay kum 13 ans pay kum anda fu 13 ans be fella mo mi famali mawbe makko be nabirani mo ko hôpital donc be nabir mo direct pay kum may kum 13 ans kum ko hajjali matu pay kum fella mo pay kum ko galle ko hajjali matu be azimo hajja imi direct on labe mo ko labtani mais imi me ye ko labtani de 18 heures à 1 heure imi ko labtani hajja na dodi api ko par manque de moyens ko par exemple pay kum fella ma ko fionu be nabirani mo direct ko hôpital be adirimo ko hajjali ma to are be alano woni moyen nabugol mo ko labtani no si be labi kala mo be na Alpha Condé ti ordre kala mo be barmini ma kala fennado si yey ko labtandi afami be jabata e tugolma bay kun no ba be azimo do ba men dari eta mako hajja indi may ko labtani mais yey be indi be tatamo hajja indi odo ngesemo kala ko fallo nge waday mais o ngesemo o fami son ka do ngabe ti pay kun be dadimo
alla muy tay balde den kadilani o fella ko tay o kare disugol gila kadi o fella andi ɗo seki sa yo inni kala barminaɗo ma waraɗo ta hôpital ji ɗin jettuɓe ko fiita hôpital ji ɗin ta sauvuɓe par ce que le petit ko tan ko ƴetti gila o fella o itta ko maɓɓe o adda ko ala jisello en ɗon kadi ɓe ƴettiɓe ɓe naɓi ko hôpital pay kunkun tawa kadi hôpital on salotomo ƴettude andi ɗum ɗo aɗa perdi ƴiƴƴam ɗuma on neeɓi ko de reedu toon déjà no fellira noon te tekkiɗi yalti a faami donc on ɗon haysin mo marno chance hisugol ɓe waɗa seki Alpha Condé ɗuma ko ha o inni ɗo kon taɓe ƴettu jama o ɓurtay woni warde jama o donc ma guine en fof jonnidira juuɗe immo daro yalta lando départ Alpha Condé ko ɗum ɗon joni ara eɗa wawi yewtude par ce que mi yettima haala ka mbara ko ɗum ɗon ko Alpha Condé kanko tigi ordoni woto hay goto to ɓe ƴetti to hay goto ko naftani wow Alpha Condé ordoni min ko wonde mi wiyata dine fof kala ko wontiri adnalla o fof yo immo daro fof yo immo daro he majjo ko nde wotere en acci en jaɗani ko ɗum accanten hannde kadi tout le monde fof yo immo daro wiya ɓe merde trop c'est trop sabi e wawata muñade hannde kadi si goɗɗo warima nan kanko suɓantoma siko aljanna yata siko jahannama yata o Allah andi oti ma yata ñalade makko nden hewtali mara ni wonɗo o yewtude ɗo harani ma ino neggi déjà je vais montrer des vidéos ici frère Bobo il y a un jeune ko himo waali ko suudu makko himo ɓorti ko ɗon ɓe yehi ɓe bonni bafalngal ɓe naati ɓe nangimo on ɗon le yaltali manifesti on ɗon le yaltali ko travaux woɓɓe ɓe ari ko cour maɓɓe ɓe dampu bafalngal ɓe bonni ɓe naati ɓe tawi ɓe to woɓɓe ɓe ari ɓe sunni galle maɓɓe ɗen ɓen ɗon le na ko yaasi yehi na ko travaux yehi koko maɓɓe ɓe ari wano ɗi 5 boutique jeyanɗe sunnaɗi cimenterie ɓen ɗon mi sikku wona ko travaux donc wano ɓe wona ɓe sunnanede gueseli mum ɗin ɓay koɓe fulɓe fuuta ɗum ɗon fof no hulɓini a faami donc ɗo kum pay kum fella kum ɗo koko dambugal maɓɓe ɓe felli mo ko pay kum bobo mum ɓe felli ɗo ɓe wari wona oɗo tun kadi yimɓe buy warama donc ara ɗe duwa wattande yilla daare honno jonnidiren cuuɗe fiyo ɗum ɗo aretu ma ɗum hara mi yiyalen ɓe sasinayen ɓe yaltina e lagine ma ɗum ɓe mula en kisa lanne hara tu peux haray Bungis mi faala ya accitan haray mi weltanike wonɓe ɓe darde en fof na o ma o koye wakkilo sende Allah Mamadou sende Allah Mouhamadou sende tawi Alpha Condé groupe makko ko ma immoɗen dar ɗen wakkilo ɗen ma waɗɗe ko ma wakkilo ɗen en ala feere en ala husi ko wawɗen koyen to Allah wakkilo ɗen ko ɗum ɗon min ko nominata fof fof yo immo daro résistant par ce que sen darke net ɓe yahay ko ma daro ɗen deyon tere wonde arde ɗo mi torke fof kala ko woti woddiri siko Europe woni siko Amérique woni iɗo wawi yade ko institution ji ma ko ambassade ji par ce que ko ma daro ɗen haɗay ko ɗum ɗo mi weltanike fof an kadi Bungis mi weltanike ma yo Allah accude en ha ɓoya juuta okke duuɓe kellal haɗay goma gueɗe neɓata mi naɓa ko mi woni jombude ma nani hawa se Allah jaɓi nani allahumma amin haɗa an kadi da weltanameɗen ɓurɗoajoute haɗa ajjali matu aussi combat makko himo weltana aduna Allah fof no suuti c'est une brave femme vraiment himo waɗude ko wawi kon kanko ala jisellu donc haɗa meɗen ɓawa mon haɗa le combat continue nani haɗa merci frère Bobo awa merci ya ciao awa merci bye haɗa yaafe haɗi ko ko débat mi anno uddutugol ɗo mais tawi ɗum ɗo ko urgent comment mi ƴetta frère Bobo c'est imprévu je m'attendais pas c'est comme il est parti à l'hôpital donc noddilan il ne savait même pas que j'étais en direct donc fi hari hollugol lan ko woni feƴƴude ɗo mais ko Allah waɗata kon j'étais en direct aduna lan fo hiyay ɗum ɗo on ɗo noddilan mi coupi hara miɗo occupé won mi nodditay on joni mi nodditay on hay so noddallan mi nodday on
Ok. Désolé. Ok, j'ai payé de nos jours donc payé de nos cours de risale, ma soeur. Comment? Biro en alibal de kono enene. Et donc, il y a minira ben jam. Acce nani mi holla on ɗo video andi si goɗɗo woni o wala ɓernde o yurmetake o wala ko innete dignité woni ko soodeteɗo ñaama yeggita andi wo tuuta ñaamita no hulɓini tuuta ñaamita no hulɓini acci hakke daron Muktaru Diallo feendo haalayno fi Alpha Condé hande ko kanko Muktaru Diallo imo andi mo woni IFDG mo andi stratégie ji ko woni kon IFDG ko kanko e paykoy ko yaltayno ferodokaje o inna paykoy ko yaltu ferokaje hande ko kanko woni nangude ɓen ɓe o yaltidayno o ferodokaje mum ɓe o yaltidayno o inna Alpha Condé no waɗini no wattitini hande ko kanko woni yowde nanga ɓen sukaɓe sokaɓe acci hakke daaro o video Muktaru Diallo ɗo simi ara e ko heddi kon par ce que miɗo huli woɓɓe ɓaynami fenan o c'est vraiment triste. Vive la commune de la Poma! Malgré l'oppression, malgré on vous tue, malgré qu'on vous emprisonne, malgré qu'on vous blesse, malgré qu'on vous prive de compagnie de transport, on vous prive d'hôpitaux, on vous prive d'écoles publiques, on vous prive de bonnes routes, on vous prive tout ce qui est public et tout ce qui est bon. Malgré tout, la commune de la Poma reste debout contre la dictature de la Condé. Regardez ça très bien. Nous sommes fiers de Darussalam, nous sommes fiers de la commune de la Poma. Les voyants combattants pour la démocratie, pour la justice, pour le développement, l'opposition républicaine est fière de vous. Aujourd'hui encore, vous avez démontré que la Poma est à travers vous. Toute la Guinée reste debout contre le système dictatorial et rétrograde de M. Alpha Condé. Et donc, nous dirons fermement, hier, aujourd'hui et toujours, nous dirons non à la dictature, non à l'injustice, non à l'exclusion, non à la pauvreté de M. Alpha Condé. Encore une fois, le combat va continuer. Le combat va continuer pour que la Guinée, enfin, soit libérée de la malgouvernance, soit libérée des détournements, soit libérée de la violence, soit libérée de la haine, soit libérée de l'exclusion, soit libérée de l'ethnocentrisme, soit libérée de l'ancien, libérée des mauvaises routes, soit libérée de la faim, soit libérée de tout ce que vous connaissez, du mauvais système, du mauvais dirigeant, du mauvais président, de l'incapable M. Alpha Condé. Le combat continue jusqu'à la victoire et nous vaincrons. Je vous remercie. Lui, il a oublié tout ça là. Muktaru Diallo, qui sortait, qui disait tout ça là, aujourd'hui, il est là à supporter cette mauvaise gouvernance. Il est là à supporter Alpha Condé. Autour yeggitino ɗum ɗo ko kanko tigiri yaltuno haali ko kanko yaltayno ƴetta kaaje ɗe ginna paykoy koye action yo iwtir ɓawa makko ɓe fero
hande ko kanko woni imminde cokkoɓe indika ko ɓen hikko yeeso yaaɓe nanga ɓen ɓe soka ɓe o innuno Alpha Condé ko mauvais gouvernance Alpha Condé moƴƴana lagine Alpha Condé no wattiri ni hande c'est eux-mêmes qui sont derrière Alpha Condé pour gâter notre pays c'est eux-mêmes qui sont derrière Alpha Condé pour tuer le peuple guinéen c'est eux-mêmes qui sont derrière Alpha Condé à faire souffrir leur communauté leurs parents leurs enfants est-ce que ça c'est normal parce que goɗɗo min mi inni par exemple mi wawata yaltude mi inna Haly Baldé ko bonɗo mi anda Haly Baldé mi anda jikku makko ko si mi wondi e Haly Baldé mi yi Haly Baldé ko bonɗo mi yalta min Haly Baldé ko bonɗo si mi wondi Haly Baldé mi mi zizi Haly Baldé mi artoyta mi inna Haly Baldé no waɗi ni en ni ko ɗum waɗi hay goɗɗo noddila inni Bungis oɗo ko bonɗo mi ƴettata haala makko han mi yira hitere ande maintenant c'est eux qui sont derrière Alpha Condé et là à supporter Alpha Condé mo yeggitino ɗum ɗo et puis ko kamɓe woni ƴettude pay koye miɗo arde e mo gacci hakke lannaɓe on faami donc no hulɓini ko woni konko men ɓaynami fenango Comment les bateaux se réunissent ne sont pas une donc si une seule peut faire plus que la comment les bateaux se réunissent, si vous voulez. Mais ça, c'est le sens. Écoutez bien Alpha Condé, qu'est-ce qu'il dit? Écoutez Alpha Condé. Donc si une seule peut faire plus que la comment les bateaux se réunissent, si vous voulez. Mais ça, c'est le sens. mi anda siko sigiri e siko honto wo himɓe ɓen honno no ɗuuɗi ɓuri si ratoma e mi anda action fo réunisama donc honno innantela acci hakke miɗo ardi e mon di mi gaynali par ce que Alpha Condé vraiment c'est dégueulasse dare ɗo Alpha Condé ko arno huuɗi inni changeata constitution Alpha Condé ari huɗani lagine hande Alpha Condé no mari ko huɗano lagine haala goɗɗum inna waɗa e goɗɗum acci hakke Guinéen yo uddutu gite mum ɗe dare ɗo feno ɓe jonnaynomo laamu ngu accon hakke kami darni acci hakke merde ala ƴettude ala ƴettude mi famali ko ndu waɗi internet to merde acci hakke nani qu'est-ce que je te dis a jonne lan seconde mi dara le monsieur de troisième mandat. Plus le mensonge est gros, plus il croit. Voilà. C'est les gens qui supportent le mensonge là, le menteur là. Les Guinéens, plus le mensonge est gros, plus il croit. Excusez-moi. Hier, j'ai montré beaucoup de vidéos. Parce que vraiment, ce qui se passe chez nous, c'est grave. Par exemple, wano bebe yeyi, wano honno inantelang, bebe honno ojen go nangado do. Ojen go nangado do ko sudu makko mo wali e buudi do yango e fo bebe yetti. Be yetta bebe udditino prison ji mi anda kankan e holla honto. Goɗɗo no andi ɓe waroyte woni goɗɗo no andi ko honɗum ɓe woni ɓe naɓude ɓe waɗa mi sikki ko ton ɓe yehi ɓe nangimo himo waali o yaltali manifestation himo waali mais o daɗali ɓeɓe suudu mum sunnaɗa mi sikki koko maɓɓe ɓe ari ɓe sunni suudu maɓɓe ɗum mi yeeto hunde wotere Alpha Condé ko fiyonu Sékou Touré sokanimo Fendo laamu Lansana Conté c'était un généraux Lansana Conté hariko sori jo
mais malgré tout ça la Alpha Condé naatuno rebel lagine ko honnu Alpha Condé Lansana Conté nangani Alpha Condé sokimo hango waɗa mi anda gracia ka ko honno o dogi o yaltide ndi tawi wala droit naatugol lagine ko fi hondu Lansana Conté waɗanno ɗum Alpha Condé en ce moment o innuno guinéɓe ɓe yo ƴettu pinka yalta darto Lansana Conté Alpha Condé o inna himɓe ɓe yo yaltu ferokaje ko parce que ɓen ɗon no andi Alpha Condé moƴƴanala Guinée Dadis jooɗino ali parce que Dadis hala ko fendo Dadis élection waɗanno Alpha Condé laamotanoko Dadis haaluno mais Dadis ko honto bonni ko inni ɗon guinéyemɓe ɓe ngo laamoto si tawino Dadis présentanoki Alpha Condé wawata no laamade mais hari Alpha Condé ari Europe ga prépari laamu makko ngun ko homɓe jiiɓi Dadis ko portoɓe waɗi han tumba fellimo ɓe waɗi on manigance ɗon parce que Alpha Condé ari ga négocie no laamu ngun kutke kutto hari ko ma o hendo parce que ko bandijo duuɓi jelu pendant 40 ans himo jokki ɗum Alpha Condé hiɗa la Guinée Alpha Condé na Guinée yenjo sa yi Sékou Touré sokimo Lansana Conté nangimo sokimo o ƴetti laamu Lansana Conté on ko soorijo o naadi rebel ko feno ko Alpha Condé laamiɗo o ronkata naadude rebel o laamaki o heɓi doole ko laamiɗo o ronkata naadude hande soori la Guinée no jooɗi Alpha Condé naadi rebel naati pinka naadi zadde komba hande daare sooriɓe ɓen si ɓe yowde hara hiɓe maski mo ƴettino seke o financi fiyoɓe heɓu piiji ko ɓe protégirto hara hayre memataɓe o gaynino préparade hande ko rebel woni la Guinée ko Alpha Condé laami tum ɓe généraux fof o ƴettano ɓe waɗi vol o mi anda ko probléme on ɗum waɗuno maali o inni ɓe yo gueɗe e aussi ɓe woni bette ma ɗum ko honno ƴettita hoolora mi anda général so en ka ko homɓe hooloraɓe généraux ji tun o ƴetta waɗa e vol goto fino naɓa ɓe o warira ɓe ɗon sikka hande on général Baldejo ɗon ɓe wawi ñeƴƴude ɗon o ronka ɓe naadidirde o wara ɓe ɗon sikka Alpha Condé koko wunduko tun imminta Alpha Condé no andi stratégie ko opposition o woni ko wadde koko o waɗi de maɓɓe Alpha Condé no andi Guinéen no wuli reedu Alpha Condé no andi simɓe ɓe yalti ɗon ɓe ari ɓe felli foppu dogay awa wayewa Mali wayewa Sénégal wayewa Côte d'Ivoire si ɓe yalti président ɓe faalete ɗum annagol laamugu mais si ɓe yaltere ɓe woni déterminé si ɓe waraɓe ɓe waruɓe ɓe togataɓe ya mais enen enne ɗo manifestation woɓɓe yalta woɓɓe yaltata si woɓɓe yalti ɓe ɓe waɗi pepe ɗon foppu dogay woni naata awa Alpha Condé no andi ko honno pigi ɗin ko ɗum waɗi o hula en sans stratégie mi yato wunde wotere si Alpha Condé waɗi ko faala ko ngo ƴettiti laamu pullo Fuuta mula e la Guinée problème on kadi goyna Alpha Condé ko clan woni ton bantama sono mari clan mum on ko la Guinée petti hiyata wan o l'autre là o premier ministre makko kakasoji fofana fendo Lansana Conté o wujjano e valise buuɗi o dogi o yaari États-Unis Lansana Conté hammayi no wullude fiiɗin buuɗi o wujjuno Lansana Conté ɓen ko ancien ɗumaɓe kasori en ɓe ko ɓe woni bonnude la Guinée woɓɓe no der ton ko ɓe woni bonnude la Guinée harana Alpha Condé suusataɓe awa ko klanji joɗora ko men ko der ton no ñoli kon luuɓi no der ton ko ɗum ɗon duwa sokkitede o doguno wujji Lansana Conté han Conté maayi no wullude fiiɗin buuɗi ko wujji mo kon on valise o yimmi o e Amérique o soodi suudu acce honto ɓe Amérique ɓe woni hadi Amérique Guinéen no heewi to hadi ɓe immoɓe yaako suudu kasori Fofana ɓe ƴetta boofo ɓe yaa ɓe fusa galle makko ɗen fopp ɓe veddo boofo par ce que kala ko boofo fera ɗon o wonata ko ɗon ko renouvelleteɗo hadi wonuɓe Amérique foppu waɗa jour ɓe moɓodira ɓe yaako galle kasori Fofana par ce que ko buuɗi men ko buuɗi Guinéen o wujji o immi o yehi o soodiri din suudu
hande hara ko on yiltitoto ko Alpha Condé deuxième mandat makko kon no inni wo qu'il a été piégé par des politiciens corrompus patati patata o fala ata ku de kasori hande do ko hombo woni honno nantelan ko hombo woni premier ministre makko na kasori fofana be diari bo en ben no jodi sare si population on sare fuddi ke yaltude be ara be jetta buudi be jonna be fiyo be natu be fanka be wadirde campagne mabbe on to Alpha Condé no wadde campagne banta maso no jodi mamu no wadirde campagne mabbe on to Alpha Condé ko fiyo no woni wadande campagne ko parce que o inni européen be on inni yo européen kambe ko peuple on décidata population on décidata maintenant opposition on no yaltude wada manifestation men no yalta ina mulanfe Alpha Condé no yaltude be watto dolo ko zone wo ara kellanamo ko on porto be hiyata on na feccere population on no wonanimo no woni d'accord fi change ko Alpha Condé il est malin ko honno memmi solution ko wadete he lagine foppu no yalti yaltube be wawo be hotude be yobe hotu wano Sénégal combien de Guinéens qui sont là-bas wano Mali combien de Guinéens qui sont là-bas Freetown hara kadi ko en kawtal hara be woddaki en foppu men e yalti sukabe yaltube ben yobe immobe hota hande mo yalti daditike dartike kulamu wana goddo wonda wadande ko hore ma wonda wadande parce que mi yetoto wunde wotere enen fulbe fuuta ben be ya e geseli himbe be sunna be gayni sunnude magasin ji men be gayni sunnude cuudi men be gayni e warde awata en jodo innen ko ma opposanjo jonna goddo ko darto rumano ma ko opposanjo wallata en no ko enen population o wallata hoole men haysi ko commune rato matu wawata nabude Alpha Condé ko ɗilon kadi leƴƴi yeddiɗi yoɓe faamu hande ko tuuru men meno wawo ya arde tuuru maɓɓe enen pullo fuuta e lutta e soñjorede ni e lutta e warede ñande wo ñande men gara ɗo men joɗoɗo kadi mayi ɗum no yurmin no komi inata ressortissant guinéen ɓen ɓiɓɓe worɓe wonɓe leyɗe porto ɗo marɓe nationalité yo ɓen yoɓe ƴettu congé haysi ko un mois ko golle maɓɓe par ce que haysi ɗa gollude ɗo hiɗa mari droit ƴettugol vacance yoɓe hootu lagine wasi ko vacance ɓe woni yowde ɓe wonuɓe Mali ɓe wonuɓe Sénégal ɓe wonuɓe Freetown wonuɓe pays africain ɗin takko ko men yoɓe immoɓe hoota immoɗen daroɗen dartoɗen o par ce que Alpha Condé no andi kala ko waɗi yalta e Mamadi Alpha Condé no andi lagine ko stratégie makko non imo andi lagine Guinéen suusareedu komi toroto yimɓe ɓe organiser ɓe manifestation le 1er mars ta vote waɗu Bruxelles ɗo ta vote waɗu Sénégal ta élection waɗu France ta élection waɗu honno Espagne ta élection waɗu Amérique jama on yo musuɓe koni kon feƴƴude lagine ɓe wona ɓe waranede waɗen si tawi ko enen warana conidiren juuɗe himɓe ɓe ndeñande yo lando haysi ko maladie ko golle maɓɓe ɓe inna ɓe nawni foppu sooda kaseji boofo mayn ko ambassade maɗum mayn ko vote o waɗete ɗon haysi ɓe darni soori ko droit men feroɗen ɓe boofo wana fi élection haalete woni partout dans le monde Europe woni partout dans le monde Afrique mais problème on ko Afrique woni ko il faut suuse reedu il faut daditoɗen dartoɗen sen daditaki dartiɗen hara mi yiyani hande koko ɓeeɗa sunna jangon miɗo andi siko ko amen hande ko ɓeeɗa warana jango si miɗo andi siko ko amen awa ɗi famille ji waranaɗi fof gila paykum premier warakum gila 28 septembre ɓe waraɓe e waranaɓe perduɓe ɓiɓɓe maɓɓe dadite darto ɗon immoɗon hikkoɗo yeeso yo jama ƴiwtir ɓawo mon mahin randen justice par ce que sen jooɗike en inni ko lagine ko justice waɗay ma en acci ko Allah en acci trop ko Allah walla no inni
si a goɗɗo arima wargo a wawi dandude wonki maki danduki sovuki woɓe wi'i si tawi woni a ala ko yara ok mi so ala ko yara ala ko ñama haysi ko ɓandu tagaɗo woni ɗo ñamu danda wonki maki haysi ko coofe maɗen coofata yara coofude yara danda wonki maki awa se immaki hey ono woni ɓe innude lan fait attention je ne parle pas de politique là je parle de ce qui se passe chez nous parce que ɓe no addana lan ɗo commentaire miɗo hide commentaire ji mon ni an innuɗo on ko Bruxelles ɗo wonuɗa a aranayi lan miɗo habbima onon o wonɗo innude Bungis fait attention avec la politique tous ces politiciens que tu vois comme ça et sont ensemble écoutez moi je suis pas là pour un politicien ou pas mais là c'est grave parce qu'on tue notre peuple on tue ma communauté on tue mes frères, on tue nos enfants. Ils maltraitent nos mères, ils frappent nos papas. De sous-sata yode hayko jami ujuluko. Mingara hande Alpha Condé alano warude himbe be. Alpha Condé alano lettude. Mi yalta tano mi ara mi wada do video. So remarki ko ne bali ko be wari do dudi mi yari mi yalti mi wadi video minni ko fenande. Minni me ronki yen foppu moden darude. Hari magic e wada do video. Grève waɗe ɗum est ce que mi haalayno Moussa Condé yaltuno ɗo moy ɓeyni o yenni leñolngol fo est ce que mi waɗuno vidéo mi waɗali vidéo mais mi jooɗi mi daari wano ñande ɓe arnoɓe felli fureji ɗin ɓe yehi ko berɗe ɓe felli gaz ɓe wari de ñanden 3 personnes arɓe wattingol ɓeeɗa ɓe surraka ɓe wara mi daari ko leñolal ngol wona ko waɗede mi daari mi tawi ɗum ɗo wona pour lo Fuuta tu wodi lagine hiɗen ɗuuɗi lagine mi tawi ko ma mi haala si tawi lon ɗum ɗo wonay sappo an miɗo wakkili acce mi bloka fattuji no derga min hiɗon addande la message ɗon haalude mi haaja kay ɗum par ce que hande mi haala ɓe anda si mi daɗay ma si ɓe hawra e siɗɗo am donc l'heure est grave il faut qu'on se lève wona lon haalugol ko wunduko hande menen ko menen woni rewɓe ɓen sukaɓe wonɓe ɗo jombuɓe ɓen ko menen wondata e ɓiɓɓe ɓen wano min ɗo Bungis lam mari ɓiɓɓe mi ala wondowo e maɓɓe ko menen won mi nene ɓen mi alamo mi accira ɓiɓɓe am ɓen minna mi yahay lagine on faami mais babaɓen no jombi ɓen nguli maɓɓe ɗin noko cuuɗi sukaɓen no jombi ɓen nguli maɓɓe ɗin noko cuuɗi hande sa hippiji no waɗede komin ko par ce que on foppo e yalti soode biye ƴetton vacances ko golle mon immo ɗo yohen daditoɗen dartoɗen he si a warama andu ko ɗon Allah noddutuma se immaki ni dari ɗen ɓe wara en ɓe wara mawɓe men ɓe letta en dare hande ko woni feƴƴude laggine ɓe ara e jema ɓe tawa ida waali ɓe sunnama cuuɗi no sunnede magasin ji no sunnede hande makiti ko honto mari ko yalta hande en perday tu woni ɓurte wontude pauvre komi haalanta commerçant ɓe ɓen bien sûr so soki pakiti mon no ñola ɗo wawi perdude mais avertise jama on soko magasin ji mum ɗin mo wawat mo honno fof sooda ñamete mara ko cuuɗi mum mbeyo fof yaltidu si foppu yaltidi ɓe wawa ko ɗum walli Sénégal ko ɗum walli Côte d'Ivoire ko ɗum seeduɗe enen e maɓɓe se immaki darani ɗen Alpha Condé na innugol tun Alpha Condé laatota ko gasata ɗum ɗo ko wunduko Alpha Condé ko Robert Alpha Condé ko bandi Alpha Condé ko bandi so jooɗi ke ɗo inni ko mak onon heɓon ko fellirte si yalton wana non he forgeron ɓe no woodi hande ko honto woni ko gardien jo ala mo ala ko waɗirte po klanji ɗin fop yo immo daro nini population maɓɓe on no besoni e maɓɓe bandino ko men yo ɓe immo ɓe darano population maɓɓe on ɓe hikko yeeso par ce que bandijo wujjowo ko yata nata e galle goɗɗo fella on o hulata so on jooɗo innon onon ko maɓe jonna on ko fellirte ten jooɗo habboɗen ɗum en foppu yaltiden hande combien de personnes no wara hare woni no 200 personnes koko wara 28 septembre fo no wali ko berɗe ɗuma honno to inete ko canadien ka ko honto donka to
ɗin famille foppo yaltu he yaltoɗen waɗen vengeance men o yaltoɗen hollen Alpha Condé e entourage makko on ko fenande si tawi sosoɓɓen jaɓali yaltude maninkaɓen jaɓali yaltude leƴƴi heddi ɗin jaɓali yaltude hiɗen ɗuuɗi mais ressortissant ɓe men ɓen yoɓe hootu par ce que si woni han huɓɓi ɓe ferma frontiére ji ɗin hande min bungisi mi yehi Laguine hiite huɓɓi Belgique ɓen ɓe yehi ɓe artira lam par ce que hande kadi na kaydi Laguine mi jogi komi Belgique ɓe jaɓata perdude ressortissant jo maɓɓe ɓe jaɓata perdude goɗɗo maɓɓe an komi toroto mi jeeja sukaɓe wonɓe ga babaɓe wonɓe ga wawoɓe darade dartoɓen yoɓe soodu biye ɓe ƴetta vacance ko golle maɓɓe yoɓe hootu Laguine par ce que il faut que immoɗen daroɗen mo be ko wawi ta dandirde hoore mum yo ƴettu ɓe yeeya loowa dumba ko men ɓe yeeya ko daditorte darte ko men ton jooɗo innon ko ma goɗɗo ara dandaw ma goɗɗo ara wallaw ɓe wallata en sen immaki dartiɗen Alpha Condé no wadde campagne fi hollugol ɓega population on fof no ɓaawo makko harale population on wona ɓaawo makko komi innata ɓeɓe mamu par ce que laɓe ɓe ƴettuno himɓe on no kargue ɓe addi ɓe inni ko population Laguine jango si Alpha Condé ari mamu si ɓe addi himɓe ono mamu yalte si ɓe wara o yoɓe waro inne no on falaka Alpha Condé mamu ko fenande vous n'êtes pas d'accord avec le 3e mandat vous n'êtes pas d'accord pour le changement de constitution holle ɓen addaɓe ɗon ko addaɓe ko onon woni ɓiɓɓe mamu ko onon heɓa jandi mamu ko onon andi ko feƴƴata mamu ko onon andi ko waɗata mamu ta étranger jo aru ko mon daro yeeso mon jabano on mamu haray toon hersin men mamu e laɓe ɓuri janɗude fuutaji ɗin mi sikkuno yimmino dartiɗo raɗi ɗon préfet bonnuɗon piiji awa ko jango holloton Alpha Condé o ronki ko jango holloton Alpha Condé pullo fuuta no warede ko jango holloton Alpha Condé o gayni warude leñol men gol ko jango holloton Alpha Condé ko fala ko wadde marsata on compte sur vous mamu donc yaafe mi sella mais mi wawata jooɗade mi tumbidira juuɗe hara mi wawata yewtude ko mi faala ko yaltinde ko ɓernde o debbo wonɗo wullude hanki mo paykum mum wara paykum bobow wara ko dambugal mum no hulɓini mi yaali vidéo ji ɗi innuɗa addanilan ka ko ɗiɗo on faami donc info jonnidiren juuɗe haray ressortissant ɓe men ɓe yoɓe immoɓe hota goɗɗo waɗetake si tawi na ɗon Allah nodditirma. Ok, je vais le faire, Inch'Allah. Inch'Allah, je serai là. Mi ɗaɓɓay ko mi yoɓa le 2 jours là, le samedi 29 et le 1er mars pour aller assister à ça, Inch'Allah. Donc, j'appelle à toutes les personnes qui sont à Bruxelles, woni Liège, woni Anvers, woni kala ko wonirɗen e Bruxelles, yo foppu accutu kala ko woni wadde parce que déjà c'est un samedi, c'est week-end. Haray buy gollata, bel golloɓen ɗo wawi ƴettude maladie pour ce jour-là, wana fi men waɗeten ko fi himɓe men ɓen e fi hoore en e fi mawɓe men ɓen waɗeten donc hara info men ɗen noddita manifestagol haray j'appelle aussi dans les autres pays woni France woni Espagne woni États-Unis à partir de 29 février woni Laguine yo jama o yaltu ten habbo han élection on fuɗɗe yalten avant le jour pour montrer notre couleur, pour montrer qu'on n'est pas d'accord avec le 3e mandat de Alpha Condé. Pour montrer Alpha Condé, c'est nous qui sommes les vrais Guinéens. Donc, il peut rien faire sans nous. Pour montrer Alpha Condé avec son entourage qu'on ne veut plus d'eux, qu'on veut demander le départ d'Alpha Condé. Donc, comment y a une opinion européenne, Yafe. Echeta yara dia.
haray ko windoton ɗo mena solla waɗon piiji mi daɗa ko an mi daɗa ko yaasi par ce que leydi men ɗin hannde fuɗɗiɗo haalude wo ɓe fermay wunduko makko ko et pourtant le ko ma yalten dénoncen hollen adunallan ko honɗum fewndi daare no himɓe wona warirede daare no wona ɗen sondirede daare no wona ɗen maltraitede haray miɗo noddede miɗo addanede message ɓe menasalan ko commentaire ji la même chose haray si ɓe inni ɓe aranaylam miɗo habbi yo ɓe arana si tawi mi lutti e mum ko ɓiɓɓe am mi waɗani mawɓe am mi waɗani famille am mi waɗani population an on mi waɗani hande kala vrai guinéenjo si hi ko woni feƴƴude ɗo haray c'est que ko wonɗa min hande je pense pour tous les Guinéens c'est pas le moment de faire des organisations c'est pas le moment d'aller danser ou de faire de parce que hande hiɗen jooɗi Europe ɗo problème ala Europe ɗo hiɗen ñamude ɗe walade est ce que ɓernde ma an no wawi ɓuttude ɗa andi famille ma no Afrique ɓernde ma no wawi ɓuttude hiɗa andi ko honɗum woni feƴƴude ko men hay sa ala ton c'est comme si tu es là-bas parce que iwtata ka guinéenjo ko ma no wayi woko ko ma hande ɓe wonuɓe wullude mi hiyali ɗo vidéo wano justice ala lagine si e yaltali ɓe ara ɓe wara e ma ɓe wara heddiɓe ɓe gila Alpha Condé laami 2010 mo warude no yaltude Mamadi o gayni préparade imo hooli hoore makko imo andi honno Guinée way mo andi Guinée no wuli reedu awa onon ɓe neneɓe waranaɓe si ɗon faala justice yo waɗu e may e ɓiɓɓe mo wara ɓen yalte en foppumen yalten waranaɗo mo waranaka sunnanaɗo mo sunnanaka bonnanaɗo mo bonnanaka piyaɗo mo piyanaka mo ɓiɗɗo mum soka wana ko yaton ko dambugol prison ji wullon aranzata wullo yaltinta ɓiɓɓe mum ɓe hara hay ñamete o wata haɓe naɓande si on naɓani ɓe ñamete ko ɓe yoɓin on buuɗi ɓe daro ɓe inna on natata wana ɗum ɗo yaltinta ɓe ko jaggu wona ɗen hollede onon ɓe ɓiɓɓe mum nanga soka naɓira kanka naɓira prison ji ɗo ganda no wuuri wuura warama waraka no lettede imme daro ɗon hikko ɗon yeeso mayde ko wotere delle ko wajib amma yata balɗe ma lannali amma yata an nodditaka mi sikku koye pay ko woni ko yaltude fero ka ƴaysi ɓe felli ko goto ma ɓe fellataɓe ɓe yaha ɓe fella waali ɓen ko cuuɗi wano kum pay kum waalino kum hoore ka ko ñiƴe no musamo o yehi ko toilette ko ɗon ɓe felli mo yaltiri ga on ɗon hari no ko suudu awa kala waranaɗo mo waranaka sunnanaɗo mo sunnanaka bonnanaɗo mo bonnanaka mo ɓiɗɗo mum nanga mo ɓiɗɗo mum nangaka ko honɗum raɗoto Alpha Condé gouvernement ko honɗum hollata portoɓen vraiment en faalaka fiigu laamu ɗo en faalaka oɗo en faalaka constitution o yo changé en ronki fi o ko woni en ko warde yiɗe lettede ko yaltugol waɗa manifestation ko ɗum ɗo wawata e wallude sa yimo yaltude mo waɗa campagne ko hollugol opinion européen on guinéenɓe ɓen no faalama ko hollugol guinéenɓe ɓen no faala changement de constitution te en jaɓ kala e fuutari ko Alpha Condé yeyi si faalaɓe adday kaarje jelu himɓe no derto ɓe faalaɓe moɓay Conakry fof ɓe naɓa ɓe iwtira ɓawa makko ma ɓe moɓay kankan foppu himɓe fuuta ɓe yo yaltu datito darto inna ko fenade ɓe ko hoɓɓe arɓe ni menen ko menen heɓaɗo ko menen jalɗiɗo ko menen andi ko feƴƴata ɗo darto ɗon ɓe hey moɓe felli woɓe wari haray ko ɗon Allah nodditirimo haray toi tu es un combattant donc haray ko ɗum ɗon mi mari komi haalana jama o Bruxelles ɗo ɓe organise manifestation samedi le 29 et dimanche le 1er haray kala wonɗo Bruxelles ɗo paykun e mawɗo yo yaltu suka e debbo foppu yo yaltu haray en foppu men min j'ai 2 enfants bobo maɗɗo 3 ans e enna ɓe wawata seppude mais ɓay mi andi lawfi manifestation o je vais trouver quelqu'un je vais payer une personne pour rester avec mes enfants je serai là inchallah ko honɗum mi yarirta ko fi
himɓe am ɓen e fii hoore am e fii mawɓe am ɓen e fii leñolal ngol e fii Guinée en fopp donc hannde min Bungis si mi yehii manifestation wona opposant jo mi woni yahande wona am mi woni yahande wona oɗa ko hoore am mi woni yahande par ce que hannde si Guinée moƴƴi moƴƴani en fopp moƴƴani Soso moƴƴani Maninka moƴƴani Forestier moƴƴani Pullo Fuuta mais ko honɗum woni tawi feƴƴiti ko ma yalten haalen ko fulɓe ɓe wona wareede ko fulɓe ɓe wona sunnanede ko fulɓe ɓe wona nangede sokoye ko andaka ganda ɓe wara ɓe woni ɓe ala ɓe warde ko leñol mengol wona tuusede ko leñol mengol wona mulede si e immaki dari ɗen ɓe warira en ni goto ɗiɗo tato ɓe acciten haray mi ƴetta 2 personnes intervenant haray mi accitan hari ko ɗum ɗo mi marno komi haala haray heddi ɓen kadi lagine yoɓe waɗu manifestation biro an Haali Balde nono mi noddumo ko windoton ɗo menace o mi suufi allo biro ɓuri ko on no way ça va nani on faala yewtude ɗo ka ko vidéo faala ɗo ok no faalira ɗo wo so faala yewta ɗo no wawi fufugol par ce que ɗo wawi yewtude ɗo wawi yewtude ko faala ɗon ko ok hara mi salminima mi salmini kadi auditeur ɓen fof mi nandike kadi tawi hay salmima seeɗa par ce que nandi no hayfude seeɗa alhamdulillah ok komi mari komi haala fiiɗum ɗo mbiɗa anndi ene hono pullo enen fulɓe ɓen en heeɓi haalugol mais ko accent ji men ɗin woni tiiɗaali anndi ɗi ɗum enen ko haala kam ɓuri accent ji ɗi accent ji ɗin tiiɗi jooni o renti mi yiɗi que heɗen aptude e wattana yimɓe kamɓe ɗoni e waɗde anndi yimɓe ɓen hari araɓe ko ɓeru yaltenoɓe ɓen waɗa manifestation ko ɓen ɗon barminte non ko ɓen ɗon fellete non ko ɓen ɗon nangete non jooni noon en welnaniɓe ɗum ɗon en waɗayi action hay fus ko woni wo inne salli ala Muhammadu ko woni wo yalten inne salli ala Muhammadu en accita Allah joni noon iwi ka tara o naati ha ka nder cuuɗi men andi hanki jamma mi waɗuno vidéo mi inni kala o bonni baafal ma wona salmingol ma o ari wona yettugol ma o ari on ɗon ko fi wonki makin o ari an kadi ɗaɓɓu ko defandora an kadi ɗum ɗon noon mi itta hay gooto tongoy par ce que min mi wata joɗaɗe ɗo mi inna ko ngol leñol ɗo woni contre pullo min komi anndi pullo hino attaquede e ko reedum attaque on no woni attaquede yimɓe am ɓen elan anndi ko Soto ko Maninka ko Fulɓe ko Forestier e safani leƴƴi ɗi fof no ko gouvernement ɓe fen haalindira gonga o leƴƴi ɗi fof no ko gouvernement joni noon enen kadi ay ko enen tum wona attaquede ɓelle na enen tum woni banu adama jine ko nani tum o you kill me kadi ɓe honɓe ɓe faala en comment ça nous traite comme si on ne sait pas ce qui se passe. On n'est pas le seul ethnie en Guinée. Il y a tous les ethnies en Guinée. Mais ce que je n'arrive pas à comprendre, c'est pourquoi c'est seulement les peuls qui tuent. Pourquoi? Ko fiyoɗo ko enen tuɗɗo woni e walde ko enen tuɗɗo woni e piwde ko enen tuɗɗo woni e nangude naɓa e prison ji
ko enen tumɓe woni e sumnande joni noon siɓe natande ha kati par ce que joni andi cewti e point joni fulɓe jogori ɓe ɓen jini e enen fof joni ko enen andi ko ɗum watte par ce que sa yalti a heɓi ɗon ena a yes ko manifestation bone joni ɓe naata nder toon joni on to fonto wat apporté juuɗe hoore ma joni yaltuɗa a yalta si ɓe faalanoma ɓe arante hata nder suudu ko ɗum mi inde min kala ar o bonni basal ma ngal siɗi wattiɗo tegi hara ko pullo fuuta hara mini ko haaɗa e pula ƴettu an kadi ko défendoma e tie sikke noon ko lutti kon ko ɗum mi haali ɗum je assure ce que je dis ɓeni wonɓe signali ne waɗa ɓe jiɓuɗo ɓen minni ok minni min hay ɓe arana Allah min mi yahay mi jonnaɓe hoore mi accida ɓe américaine ɓe ɓe yiɗi ɓe seeɗi woɓɓe ala hoore ko ɗum mi haa ƴeecconoɓe kadi onon kadi ɗon ɓe menace on ɓe inna ɓe yaanayo o jaɓande hoore ni par ce que wayno woni attaqueɗe mo ɗum ɗo welaali o yahu waɗa ko faalaɗa ko ɗum noon mi haali hanki mi haali nandaji ko honno langude jelu mi haali hanki nandaɓe haalaji jelu mi haali hanki kala mo welaali ha wuro fangana hon yomani wi ko ingonara be fiɗiraɗam be beeli mani ko ɗum mi haali mi ala yennude par ce que mi honno seble tan hande kadi haray en foppu men haray miɗo tori on kadi en foppu men si tawi manifestation organisama Amérique toon le 29 le 1er haray on foppu mo yalte waɗon dirot andi noon jama on foppu ya présente o haray kala ko wawi waɗa ko wawi kon haray en foppu men réseau maɓɓe o haray ɓe ala ɓe wi ko réseau woni haray ɗiɗo no wawi noddude intervenant ñande mi accuno ɗo numéro an o mi wunjakimo ɗo haray 2 personnes no wawi arugol intervenant quoi biro a réseau maɓɓe o yeeyi ok ɓe ni woy mi nodduɓe haray 2 personnes no wawi noddude ñande ari numéro an gonno ɗo oui ari réseau mo o yeeyi oui allo oui meɗen jenti te bugisa acce anni mi haalanoma minni hilanko laawol donc hilan joginɗa fa donc ɗum andi noon keligo haray ya mi inni si manifestation ara ɓe organise par exemple mi accite ƴetta woɓɓe ok mi inni long si tawi ɓe waɗi manifestation wano Amérique ton si ɓe organise manifestation le 29 le 1er ara en foppu waɗe direct ɓeruɓe anda ɓen anda en foppu me yehen présente ɗen on faami en fof wimmoɗen daroɗen par ce que Belgique ɗo ɓe organise le 29 et le 1er mi sikki lon ɓe waɗa partout dans le monde fi empesugol élection o le 29 le 1er ɓe waɗi Belgique ɗo mais haray Amérique toon mi yaali taw ɗum o en cas si ɓe waɗi haray onon kadi o waɗa direct andi noon yimɓe ɓen en foppu me yalte yeen assisté si Allah jaɓi andi ɗum ɗo ɓe haalde fi politique mais ça n'a rien à voir et politique ça n'a rien à voir et politique ko ɗum woni jama on famali ko pullo fuuta wona warede ko pullo fuuta wona sunnanede ko pullo fuuta wona bonnanede on fulɓe ɓen ça n'a rien à voir de politique si on tuait tous les autres ethnies là on allait comprendre mais là on ne parle pas d'affaires de politique je suis de ko ɗum mi haali kala ko ɓe organise ni siɓe andinilo je vais être là inchallah haray ɓe andine wadde fof e hoore men woni sa yi han joni en laamaki honno guine fiiji boyi c'est parce que enen diina hiɗen ƴetti diina ka naɓita ha nokkugoo tawata yimɓe réseau maɓɓe on kadi yeehi ɓe dogginde réseau on kelɗa ala mi dikka ɗo numéro on je prends 2 personnes mi ronki
mi ɗumanno an fala na bebe diwo moni koye tu gaddoto ok waɗe 0032 466 36 91 ɗum ko 91 10 0032 466 36 91 10 haray ɗo wawi 2 personnes noon tude ɓe ɗo heɓe addude ɗuma woy koye wo bloc gollam ɗuma et son message ne c'est le jour. Oui, chérie, ɓe ɗumanni ke donc aray si 2 personnes no wawi noddugol intervena dare huɗa ɓen ɓe addude wo fi ɓe bonnan pas on ɓaare ko ɗo wonɗen arde jonnen information o yewten ko woni kon feƴƴude hiɓe arde ɓe adda ɓe diwoy koye fiiru manna ko on faala on haala e honnum tigi de min on watalan fermude hunduko ko sinaɗa on ar waɗu ɗon finkar nin ko hoore lannu ɗolla si Allah jaɓi hara mi acci allo ala nowa no welde asabe nani ça va nani ana longa ɗuuɗi naali e ɗuma yewtere de nani ɓay mi ronki ɗawawi intervenude ok no problem min komi arelan salmina yiɗo ɗum toon fof ko ɓe auditeur ɓe fof continue frère haray wonɓe ɗo ɓen so gaddali keere hara en seeday woni e page on ɓay woɓɓe no jooɗi ɗo ɓe ala addude keere ɓena no addude bébé diwoy ko hin ɗawawi continue de frère ok min ko ɓe faala tun andintin ko jamma o moƴƴa ko o message hanki mo grand kindi wowli fi mum haɗa yo jamma maladis wonɗo moƴƴa ɓurta faamugol ko wasan fet ok no ɗa wawi continue de ko falaɗa ko yewtude ara ɗuɗɗinali e hoore ɗum kadi jamma on no dowa andugol kaɓe ko ɓe ɗi ko niɗi lakine ko ɓe ɓañi en ko yo Allah wallu en tun quoi kono ko jamma on prépare o tigi tigi on hande wonta trop tard quoi mo ɓe kadi waɗatta haqqille mum tigi tigi on anda tigi tigi o ƴirɗo wottugol ɗum labbinaali en lagine o sayi ɗo quoi aray ɓe mari plan ji goo plan B ma plan A ma ɓay plan A on a sari plan B on no woodi ma plan C haray ɓe prépare ɗo ko ɗum kadi encadré ka quoi puisque ko fewndi ɗo kon lakine no wulbini quoi en fait y a pas de souci haray ɗo plan on je pense tout ko honɗum waɗeten haray enen fopp koye immo daroɗen mi anda ko pays on to wonirɗa haray pays mo wonuɗa on si manifestation organisama weetay jour on e ñande jour on haray on fopp yalton en fof nodden famille ji men ɗin afrique sensibilisen ɗi nodden kawteɗen sensibilisen fopp yalta si fof yaltidi Alpha Condé yahay wonuɓe Europe ga wonuɓe Sénégal wonuɓe partout si ɓe hiyi fopp Guinée en kala ko woni par ce que ɗe yalti ko ɗuuɗi yalti manifestike yeehi bonni fi élection ko ɓe woni ko waddareɓe opinion européen on hiyi andi haray e wontida e maɓɓe haray ko ɗum ɗon fof wadduɗoɗen kala ko wonirɗon yalte ka haala ka kindi woli hanki kanɗum no dowa interpellugol o woli toon e pular o woli e français o woli ko verbe jibus tigi tigi o nano o pular on tigi tigi on nani haray ko dowa waɗede ko maɗum ko honnum ɓe fewndin maɗum ko plan hombo ɓe tima goɗɗum ɗo haray tigi tigi on hannde kay ɗo kala ko ari tawi en haray jowa en ko en fait ok frère haray ɓe nani ɗum on haray vraiment mi wettike ko intervenuɗa ko haray koye goto nani haray fo yen immo daroɗe wakkiloɗe nani ok merci frère ya ciao na problème on joni ay jamma on no ɗuuɗi tum bus haray nay ciki on merci ɓe na salmina ɗen tum fof ok merci frère nani bay on nani ko oya haali kono hulɓini ko ɓe waɗani fi lannugol leñol men ngol ko Alpha Condé miiji kon fi lagine sa yi yowɗo toon on hii o huuli o hii ko hii toon kon donc ko immiɗen dari ɗe wo na ñande weeraɗa e nata defa ñama donc ɗo haray ko enen toon habbo in noon ko ma opposant jo ma oɗo ma oɗo wawata wallude na ɗum ɗo wata walde ko enen wata wallude hande Alpha Condé si guere no wadde ma ko union européen inni walla naɓata arme ko men union européen ko inni wallata edda haaju Alpha Condé ala e ɗum ko honto Alpha Condé groupe mum o woni gagnade buuɗi ko o boxit
ko woni ko yaltinde ɗum kadi na kanko e union européen woni gollidudu ko kanko e risɓe ɓen ko kanko e risɓe ɓen ko ɓen woni ɓaawo makko fii o élection ɗon andi lon ɓen ko huɗaɓe ɓuri ɓen ala donc ko o boxit ko woni yaltinde ko jawle men ɗen noon ko ɗum kanko e entourage makko on ɓe woni ñamude haaju maɓɓe ala ko union européen innata waɗanta en aide haaju makko ala ko ɓen innata ɓe wallata en par ce que kamɓe ɓe yaltinde jawle ɗen ɓe senda ko clanji woni toon ko kamɓe risɓe ɓe wondi ko ɓe woni ɓaawo makko donc haray goto kadi no wawi noddude nane mi jonnuno numéro on mi jonna goto chanson mi accitaw haray honto numéro mi dictitamo par ce que mi yano goɗɗo no wini addanilan numéro on a supprimimo additanammo par ce que ɗa wawi supprimude message guiɗin ko ma toon meta supprime ko anga addanan numéro on haray nane mi jonnuno ɗo numéro on mi jonna goto sens haray goto no wawi so yimiɗo ɗo jude mi sella miɗo arde mi waɗa ɗo direct c'est parce que mi ala goɗɗum go solution goɗɗum go komi ɗumanno haray numéro on ko 0032 466 36 91 10 ko 0032 466 36 91 10 haray goto no wawi noddude fi intervenugol comme ça mi accita on haray mi ƴetta lekki hanki donc haray ko bandi a supprimi ɗum ma musique mum wonno wadde haray ko bandi gouverne en ko bandi wonduɗen e mum wulata Allah mi waɗa oɗo kene teyan goɗɗo nodda allo oui on jarama on jarama deja kono no masude nani onon koy masude seeɗa min ko Ousmane wonɗo Amérique ga donc min kadi min ɓeyda ɗon seeɗa ko a hoode ko jama woni kon wofde ɗon mais min fayda ko noon ko woodi lanta woni appel onen yimɓe fulɓe wonɓe ɓen Amérique ɗo a woni e ndi leydi ɗo iɗa mari kaydi ya anndu valeur kaydi ma ndin quoi ko yimɓe jelo fulɓe woni Amérique ɗo donc yo yimɓe ɓen immo ɓe daro daruɗe ɗum ɗo si tawi ko tawi hara ñol ko wonano waɗede lagine billahi wallahi rayno waɗi mum donc ɗum ɗo be jama o fof immo terto fi parti IFDG ma goɗɗum go quoi ɗo won ɗi parti politique ni ko ɗi dignité men ko ɗi heɗɗi laamu pour laamike sonto o ni laamu ngo nafatama par ce que goɗɗo ko wawɗa o ko wawɗa ɓe innima ya ɓe okkorima ko welɗa o ɓe innima ya sokko mi hetta paani on ko a ñamatani donc hande won mawɓe men ɓen ɗa ala ɓurtu ɓe mawɓe hooloraɓe ɓen e nder pullo hannde ay ɓen ɗon ala daɗude donc mi toyi ke yimɓe wonɓe ɓen Amérique ɗo yiɓe anndi ko ɗum woni kaydi ma ndi marɗo important ɗa mbar nationalité ma on quoi ka fahal a o a yahay ɗo siko sénateur ɓe ɓen ɗa wawi yaade wolnaɓe kon won kon constitution en yimɓe ma ɓen kam on quoi so jama on accu waɗugol divisa gol quoi ɓeeɗa wona groupe mum ɗa ɓeeɗa wona groupe ma aduna en wawata martinirde noon quoi donc yo yimɓe ɓen fof accu mooɓo waɗa hunde wotere anda si ɗum ɗo waɗi ka famille ma a immaki ñande waɗoye nokku goo antu a wawata wadde antu a wawata yottade donc be e moɓodiral taw senda
ci division ji koy haala ko arana wona hakkunde men en wawata wadde hunde donc min wona bon ɗaɗɗukingol haala noon ma yiyata ɗo mais miɗo andi woni ko noon ko wolde ɗo ka wonɓen amérique ɗo hiɓe andi valeur marɗo citizenship ma kon amérique ɗo quoi élection no yewtude si a immi keɗo siko sénateur joma on a windanaymo lettre innama mino ɗo ni ƴattanama ina kon feƴƴude ka ma 140 jeunes fay koye 140 personnes ɓen ɗon fof no ka berɗe ɓen ɗon fof si wiyama hannde ko sa conti ɓe fof maɓɓe ko fulɓe tuwonɗa yiide ndaal ko waɗi ko ñanden ɗo en guine forestiére ɓaɓe yahi ɓe wari pay koye ɗiɗo e pullo ƴonno commandeur de forestier on ka lekkol réserve ɓe grève ɓe ɗon fi ɗonno lekkol ɗon quoi koye noon gouvernement waɗi ɓe yahi famille ɓe mo naɓa ɓe naɓa ɓe 7 millions ha hande ko hombo wara onno commandeur rattoma ɓe immi ɓe yahi ɓe yetti hay famille o ɓe ala hay reconnaissude donc ɓe waɗi jama on ko kulaji quoi siɓe warama lanni en famille donc si tawi ɗum ɗo ala musude yimɓe men ɓen mawɓe men ɓen enen sagata ɓen pay koye enen génération on vraiment yo ɗum ɗo gueɗe yitte ɗum ɗo quoi en famille min bon mi ala wolde gonno golle kan won ko wolde ɗo quoi mais par ce que ko gouvernement mi woni quoi mais ko gerɗa wo ko gerɗa ɗum ɗo koye men tun wawi waɗede heƴa e men quoi mi yahi e leyɗe goo buyɗo mi yi kon feƴde ton quoi koye men tun pullo wawi ɗum ɗo wawi waɗde heƴa e men quoi donc yo jama on accu ɗum ɗo fof suto hunde wotere nden hannde ndaari kon ko wadde Conakry ɓe yaha ɓe ƴetta jiwoy koye 15 ans 16 ans ɓe naɓa ɓe yana e maɓɓe jemma on fof ɓe nodda maw maɓɓen kadi mais naɓa ɗo mbuuɗi ɓe yaltata ɓe 3 millions 4 millions kadi tawa jiwoy koye lannama bonnede quoi ɗum ɗon jama on ala joɗade kalkilana ɗum ɗon hoore mum hande wona enen sagata ɓe wona mawɓe men ɓen quoi wona hunde quoi naafi affaire laamu o goɗɗi woni wolde hande quoi mais ko affaire humanitaire men o dignité men on quoi donc jama on accu fi allah en laaɗo on surtout enen yimɓe wonɓe ɓen amérique ɗo iɗen andi vraiment valeur institution o commandé aux états-unis acce mawɓodiren si allah enu laaɗo on immoɗen ɗo si o andi oti andi o anda ate reweteɗen o lando anduɓe ɓen mais immeɗen yahi ha ka sénateur kala yaha ka sénateur de mum état mum on quoi vraiment enen tuɗo en ɗon ɓe amérique ɗo wawi changé ɗo situation wonɗen lagine mais si en mawɓodiraki ko haala on faami donc joni no sista alkenayla ha toy ko a tawiyata tan ƴetti tan ma o moƴƴa ko yewtuɗon ɗo konko woni important donc c'est très important en faut ko hunde wotere ara koyen goto ko ɗum waɗi siɗen jonnidirde ɗo juuɗe mo be ara jonna idée mum o mo beesi jonni heddiɓe ƴettay faama quoi donc haray ko yewtuɗon kon ɗo ko haqiqa yewtuɗon ɗo wawi ɗum annade ok probléme ala quoi haray vraiment si tawi ara mi woli toon goɗɗugo vraiment ara mi nemi goɓɓe goo arnalɓe vraiment ɓe yafoto kadi quoi donc aray ko ɗum ɗon min marno kono o frel juɗa frel kindi ko wowi ko hanki ɓor kanko mo andi no mbimi ara no gasa ñande go si ba ko hande min kami arno kadi ko hande woni ba première fois intervenir gol ɗo e réseaux sociaux quoi mais imo andi min e makko ko on ɗum en yewti mi yewtinomo kan ɗum ɗo ha aranay mo hande quoi mais so noon tawi o jaɓaali jentade par ce que minen meɗen ngal ɓe sutti kon kon feƴƴude on faami donc quel que soit le probléme hiɓe waɗde quoi eɗen marto hande moustar diallo en e ba ɓenon fof no sutti ko wonɗa ke waɗede quoi mais goa komi nani o serdeɗa no wiya on no haali balde wona wiyeteɗo bari diallo e sotun daka woni pullo quoi par ce que pullo ko ɓe wiyano ko dimo a faami donc iɗen sutti ko wonɗa ke waɗede kamɓe kadi ɓe yiyay ɓe artiray seeɗa quoi en famille donc mais ɓe aray ɗe heɓɓata kaɓe naata billahi wallahi tallahi ɓe aray ɗe heɓɓata kaɓe naata quoi par ce que ɗum ɗo ɓe waɗi jama on yawama ha feƴƴita mawɓe men ɓen ɓuur dari fi allah eno laaɗo hande ko magasin ji jemmona tumnede konaki ka tumna o ko pullo ko ɗumaji honndi commandede honno on ɗe gesele wonaɗi tunnede to quoi leydi jadden ko na sunnaji en baskoto fof mum ko fulɓe wona sunnanede ha hande goɗɗo won laali hunde quoi enen jooɗɗen ɗo ñande nen salli ala muhammad allahma sallallah sayyidina muhammad jooɗɗen habbore ɗum ɗon quoi he hay nuraɗo holko sallallahu alayhi wa sallam kanko ɓona ɓura ɗon suɓede e adna on ko fi allah on suɓike mo mais o wi'animo a yahi makka a jooɗto croise à bras ko wi yeeso heefere ɓen a yimmoto darɗa a dartoto
a dartoto min kallitoma a faami donc ɓa enen no en joototo yahay ka julirde ine nderoɗen Allah tun ɗum ɗon tun wiyata makkude be immo ɗen ko a woti men min to seeɗa quoi joni ara a accinala hakke ko ara ɗum ɗon narro komi wara ara vraiment merci beaucoup quoi merci frère nani ara mi weltike moƴƴa ko intervenu ɗa ko ara koye goto nani merci vraiment ok merci vraiment mbay ok ciao ya haray Alpha Condé huuɗinoke ƴettino ɗuma on ko gouvernement ngo haalino ɗuma nike o waɗali hay fo so haray enen guineɓe ɓen immoɗen daroɗen c'est le moment ɗo yo wonde trop tard ñande go se en immaki darɗe fe en daroy to haɗa laaɓi kara ɓe gayni e mulude en gayni perdude en gaynama lettede dogen yalte lagine harare lagine koko men ko ɗon heɓaɗen janɗuɗen ko ɗon anduɗe donc on musique ɗo ko kala ɓurɗo futaɓe waɗande